Lama to. Ang tongo, phaidi. Oh, twima da? Oh my God. Yang ma hai kotorma nuhuru do. Yang side bo. Nalai kobor khe tei koi jaga twi tam jani tei koi jaga. Tei mai se sabo. Ma thangnai, ma thangnai se. Twi para mo. Oh, beauty. Khub naithok. Belai naithok. Muskan nini bai tem naithok nai. Ani mobile ang camera se hamya. Wow. Muskan, bahai ma tong nugui nwng mano? Belai no ang tongthok ahai si. Kubui da? O jaga rok nugui. Nwng expect da khaiman chin ha aswk naithok tongo nai? Expect to khaio, hai phano nugya khoba tini mokol bai nugui tebo tongthok ha ta. Tam sana muchung chin lukurokno. Tebo explore khainani Tripura no kaham khe, ground work khai, field work khai, study khai tai. Mane baireo thangmani slai chini Tripura no teibo naithai kwbangma. Okay. Iko tabuk khe view nugui tongma hai. Omo hai ta. Okay. Aswkno. Okay, hambai. Tei khoroksa chini bukhuk. Yakung tam naile, oh, he. Tei khoroksa. Ribo si nango ribo. Tei khoroksa chini bukhukno swngna. Bukhuk Sunali. Nono welcome khe chini The Voice of Tripura channel o. Nwng tini o scene no nugui tamo uansuk? Scene no nugui first khe to bwkha aswk khe srang thangkha. Jeswk mind o stress tong phano oro phaikhe relief, aswk khe relief mano. Chini Tripura bo aswk khe naithok, aswk khe explore khaijaknai thai tongo hwnwi sai maya kho. Wow. Swkango bo nukha, but tini nugui teibo sai mankha aswk khe kaham. Okay. Mane kaham aswk khe thai. Nas naikhe naipaiya, chwng out of state thangna bo nangya, chwng international thangna bo nangya. Oro se chini aswk khe, aswk kaham jaga tongo, thai tongo, chini mind aswk khe relief wngo. Okay. Nai naikhe nailai yango pura. Bui thango out of state Shillong, Guwahati hwnwi mountain nainani. Chini Tripura o se. Chini Tripura o se chwng naibaiya, aswk khe naithok thok jaga tongo. Amono chwng mo hairokno teibo chwng promote khaima hwnkhe chini o thairokno chwng tourist place swnamwi, bui Shillong Guwahati jemon thangma hai, beraina bagwi chini oro bo kwbangma phaikha mo amtwi hai khe. Abono mo hairokno ang khe government thani si rohorna muchungo. Je mo haino nugui borok teibo jaga promote khaithwng eba promote khainai eko ta tourist place rok swnam kha hwnkhe teibo borok people phaibai ano, bui out of state no de phainai, out of country rok ni phano phaiyan tongo aphuru khe jodi tourist place kaham nukha khe ta hai ta. Hwnkhe nwng chini Tripura rok tam koino bwsa Tripura rok no chini borok no ta tam koino tam sana muchung. What is your message to our mass people? Chini borok rokno koinani musugo hinkhe tamo sanai? O kota. Omono twi nai. Omono twi nai. Tam sana muchung. Chwng rural wngko ayang area, chini metro area o chwng tongwi tongmani khe chwng onek kaham hai se, mane sana thang hinkhe chwng ayango borok mwnwiso je struggle khai, je survive khai, borok bahai khe khai, chwng amo sai se maya kho. Je yang omo hai kami phaisingo tongnai se sai mano life bahai bwswk khe salsa thangwi thangnani, o salsa phati tham mai chai kwthang tong thanani aswk kwlaiya yang digi phai khe sai mano. Chwng ayango tongwi chwng onek luxurious life tong tong hai se. Mane compare to omoni bai chini compare khai khe chwng onek luxurious life tong tong. Oro hwnkha hwnkhe borok aswk khe struggle. Mane struggle khai se, chana bagwi salsa phati sa mai chana bagwi struggle khai tongo, omo hai. Mane omorok nugwi belai kha khamo ta nukha hwnkhe. Aswk kok kwbang saliya. Okay, hambai, hambai.